Ko tētahi o ngā mea nui ki au, ko te moko, ko ngā tikanga Māori, ko te reo Māori, he hoa haere. Ehara i te mea he tānga noa iho, he tikanga o roto, he, he tapu o roto o te moko. Waihoki, he momo manatunga nō ngā mātua tūpuna, he paiaka anō te moko o tō tātou ahurea Māori, koira tētahi o ngā mea ātaahua ki au. Tēnā tātou e te whānau, Kairangi Ihimaera tōku ingoa, he uri tēnei nō Te Tai Hauāuru o Te Tai Tokerau, ko Mutimuti te kāinga, ko Te Rarawa te iwi. I whānau mai au ki Tāmaki. Kāre aku mātua i tino mōhio ki tā rātou ao Māori, nā reira i tā mātou ko aku tuakana whānautanga mai, i tonoa mātou ki ngā kōhanga reo, ā, i tonoa aku mātua kia haere au ki te ako i raro i ngā mātāpono o Te Aho Matua, ki Te Wharekura o Hoani Waititi Marae. I reira i pupū ake taku arohanui ki te ahurea Māori, ki ngā mea, ki te reo Māori, ki ngā mahi toi Māori. I te matenga o taku koroua, i tae mai taku whānau ki te whiwhi i ēnei tānga. Nā Tyler Jade ēnei i tā. Pono, ko Tyler Jade tētahi o aku tino, tētahi hautipua ōku. Nā reira i kī, i mea atu taku tuakana ki a Tyler Jade, Oh, e rata ana taku teina ki te mahi i ngā mahi toi. Arā, i mea mai a Tyler Jade, Oh, nē, haramai, haramai ki te, um, ki tēnei whare. And kāre au, well, i, i te um, whai tonu au i tērā wā, i te whai au i taku tohu kaiako. Nā reira i whakaaro au, oh, cool. I hipa tētahi tau, e ara i haere mai taku whaea kēkē ki te whiwhi i tana moko kauae. Ara i mea mai anō a Tyler Jade, Maumahara au ki a koe, ka taea tonu koe te haere mai. Nō reira i whakaaro au, oh, koinei te wā tuarua i pātai mai ia, he tohu. Nā reira i haere mai au and yeah, kāre anō au kia wehe. Te wā tuatahi i tāmoko au i tētahi tangata, i waea mai a Heads, i mea mai ia, Āe, kei te tā koe i atu ake i te rangi nei, me rite mai koe. And oh, i te tino āmaimai nui au. Kāre au i te mōhio mehemea i te rite au, engari i tino hiahia au te tīmata ki te mahi moko. I te wā i taku rārangi tuatahi, i tītaha rawa. And i mataku rawa au i te mutunga iho. Ehara i te mea i ātaahua rawa, engari i pai, i tau taku wairua i taku mutunga o tērā. And i mōhio, nō tērā wā i mōhio au, āe, ko tēnei te huarahi e hiahia ana au te whai mō taku oranga katoa. Mō ngā marama tuatahi, like, marama e ono pea, kāre au i paku pā i te kiri o te tangata. Kāre au i pā i ngā mihini. Um, i te tahitahi noa iho au i te papa, i te whātoro i te kiri, um, i te tā ki runga i te pepa noa iho. Ka tōna tahi tau me kī au e mahi tāmoko ana, e tā ana i te kiri. E āmaimai tonu ana au i ia rā, i te mea kei te tā koe i tēnei tangata, arā ka mau ia i tērā mō tōna oranga katoa. Ko te moko he kōrero mō tō ake kaupapa, kaua mō ētahi atu. Me mōhio koe he aha ai, he aha te take kei te whiwhi koe. i te moko ki tērā wāhi o tō tinana? He aha te take i tīpako koe i tērā kaupapa? He aha te take e tino titi ana tēnā kaupapa ki tō ngākau? Kaua e whiwhi mō te whiwhi noa.